Estamos. Hola, Felipe Fuentes de la categoría Rookie. Vamos a hacer el 22.3. Así que me voy a mostrar las medidas. De arriba al piso, hasta los 3 metros. La distancia del wallbox, 40 centímetros. Espérate, se nota. Ahí sí. Vamos. El balón. El balón. De 2 kilos. 2 kilos. 9 kilos. Tira la cinta para abajo, que no te moleste. Abajo, que Mochilique está en cero. Estamos. Ok. Partimos con wallbox. Te dirá. ¿Se ve? Se ve raro. A pulso nomás, yo creo, profe. Sí, parece que no A se ve. pulso nomás No, porque no se alcanza. no se ve la marca. Eh. Ya. Vamos. Vamos, viejo. Ya tú andas. 15 segundos. Dale, 10. 5, 3, 2, 1. 1, Tranquilito, vamos. 2. Vale, tranquilo. 3. Márcalo abajo. Márcalo. Eso. Te quedan 35 segundos. 13 horas, vamos. Gracias. Dale, 20. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Uno más. Uno más. Bien, ahí está. El primero no pasó. Vale. No pasó el primero. Se tocó la línea, entonces para que no quede. Dale, te quedan 20 segundos. 4 horas. 10. 5, 3, 2, 1. Vamos. 1. Controlado, vamos. 2. Buena. Álmate. Vamos, toma aire. Álmate. Tenés tiempo. 3. Vamos, uno más. Dale, tranquilo. Vais bien. Vais súper. Dale. Vamos. Eso, marca abajo. En el suelo. Buena. Dale, te quedan 25. Vamos. Ocupa las piernas. Y asegura la rep. Diez. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, más arriba.
10, asegúralo. 11, 12, 13, 14. Estamos. Pensé que me había marcado. No, sí. Que como que también. Sí, era para asegurarlo. 5. Vaya en 20. Vamos. Suelta el brazo. Suelta los brazos. Suelta los brazos. Eso. Muévelo. Eso. Vamos, 5. Controlado de nuevo. Dale, 10. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos. Uno. Controlado. 2. Vamos. Vamos. 3. Vamos, dos más. Controlado. Vamos. 4. Uno más. Vamos. Uno más. Vamos. 5. Márcalo. Marca. Márcalo abajo. Dale. Eso. Te quedan 22 segundos. Vamos, mueve el brazo. Eso. ¡10! Voy por 15. Asegúralo. Vamos. 5, Que no quepan duda, vamos. 3, 2, 1. Vamos. Eso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos. Mueve las piernas. 8, 9, Vamos. 10, Vamos. 11, Vamos. 12, Vamos. ¿Qué más? Vamos. 13, Vamos, dos más. 14. Vamos. Dale, fuerte. Una más. Asegúralo. Vamos. Ya. Te quedan 15 segundos. Vamos. Mueve el brazo. Va por 6, Mueve el brazo. Controlado. Dale, va por 6. Vamos. Empieza a mover. Me toca ahora. Vamos, 5, 3, 2, 1. Vamos. Va por 6. 1. Arriba. Eso. 2. Eso, bien. Asegura la rep. Vamos. 3. Vamos. Tenéis que seguir el ritmo, vamos. Sale más, vamos. Vamos. Eso, 4. Vamos, arriba, hijo. Dale, uno más, vamos. Márcalo, vamos. Arriba. Junta las piernas. Vamos. 5. Sale el otro. Apúrate. Uno más, viejo, vamos. Vuelve abajo, rápido. Tírate. Eso. Eso, bien marcado. Párate. Suma. Vamos. 16, vamos. 1, Vamos. 2. Dale. Vamos, hijo. Vamos. 3. Asegúralo arriba. 4. Ocupa las piernas. Vamos. Vamos, viejo. 5. Vamos. Dale. 6. Vamos. Dale. Vamos, 7. Vamos. No, rep, vamos. Vamos, asegúrala. Eso, bien. 8. Te quedan segundos, vamos, te quedan 15. Suma. 9. Te quedan 10. Vamos, suma. 10. Vamos, una más. Última. Apúrate. Bien.